Илья Егорович Винокуров – выдающийся государственный и политический деятель Якутии, внесший неоценимый вклад в социально-экономическое развитие Якутской АССР. Илья Егорович родился 1 января 1896 года на острове Ойогос-Ары Кусаган-Эльского наслега Намского улуса в семье крестьянина-середняка. В 1908 году окончил четырехгрупповую церковно-приходскую школу. Трудовая деятельность Винокурова Ильи Егоровича началась в 1911 году в качестве батрака, наемного работника с выездом в Булунский улус. Летом 1920 года он вернулся в родное село, активно включился в строительство новой жизни. Член партии большевиков, с 1921 года стал пропагандистом советской власти. Во время гражданской войны состоял в Намском добровольческом отряде красных. В последующем был избран председателем волостного исполкома. После окончания советско-партийных курсов он был направлен председателем Хатын-Арынского насревкома и избран членом президиума Кусаган-Эльского наслежного совета. Работал председателем Намского областного совета. Руководствуясь партийной совестью, он безотказно принял назначение в северные районы. В 1924 году организует Булунский округ, в состав которого вошли Верхоянский, Жиганский, Усьянский улусы и Хатанга-Анабарский район. Проводил большую работу по ликвидации голода и безграмотности, а также строительство культурных просветительских учреждений, школ, медпунктов, баз для продовольствия и промтоваров, изб читален. Аан бастаан мин кинини 1906 сыллаахха Бүлүү оройуонугар исполком председателэ буолан олорон хас сыл аайы норуот хаһаайыстыбатын планын оҥостуутугар уонна бүддьүөтүн көрүүтүгэр бэйэтэ кытта кэлэн быһаарсара. Онно үп комиссариаты үлэлиирэ. Онно мин ол бириэмэ үп комиссариатыгар налог отделын начальнигынан үлэлиирим. Онон бэрт лоппааччы тыллаах киһи этиитин быһаарыытын наркоман үлэһиттэрэ бэккэ сэҥээрэн истэллэрэ уонна кини этиитин ылыналлара. Оттон сотору Бүлүү оройуонун райкомун секретарынан Верховнай Совет, Республика Верховнай Советин депутатынан талыллыбыта. В 1934 году в качестве инструктора Якутского Центрального исполнительного комитета Илья Егорович Винокуров был направлен на север. Всесоюзным Центральным исполнительным комитетом был составлен проект организации Оленёкско-Эсейского района. Были построены культурная база, школы, ликбезы по наслегам, организована работа интегрального кооператива, прообраз коллективных форм труда кочевых хозяйств. С 1936 года работает председателем райисполкома, первым секретарем райкома партии Вилюйского района. В том же году от Вилюйского района он избран депутатом Верховного Совета Якутской АССР, на первой сессии которого он был назначен Народным комиссаром здравоохранения Якутской АССР. Саха Республикатын эмин народнай комиссарынан анаабыттара. Онно үлэлээбитэ. Норуот комиссарынан балай эмэ өр үлэлээбитин кэнниттэн республика народнай комиссариатын сэбиэтигэр культура, оскуоланы, доруобуйа харыстабылын, культура вопростарын дьаһайарга кинини олбуйааччынан олоппуттара. За неполный год работы наркомом здравоохранения вел усиленную работу по борьбе с туберкулезом, подготовке и пополнению медицинских кадров. Расширена сеть медицинских учреждений. Илья Егорович Винокуров всего за один год работы успел открыть во всех районах туберкулезные больницы, санатории и тубдиспансеры. Трахоматозный диспансер был реорганизован в Республиканскую глазную больницу. Как известно, в годы Великой Отечественной войны в связи с засухой и неурожаями начался голод среди сельского населения. Саха норуота 403 сылларга олус улахан үтүгү көсүбэ. Орохто хуруйалардан сүүрбэ тыһыынча киһи буолбут. Аҥаардас аччыктаан. Тыыл иһигэр бу манна ыраах фронтан ыраах куппаттаһалар. Хунтаар оройуонугар 4615 киһи буолбут. Онтон аҥара аччыктааһын буолбут. Ньурбаҕа 412 киһи буолбут. Наһалыска үстэн чаҕыс сүүс киһи. Ити өссө полный уһатан. Ону таһынан эрии хаҕаланаатын кытта туох хаҕаланарый? Бу ыал сүөһүтүн дьиэтэ бэйэтин чааһынай. Туох буоларый? Хаайыылара. Бу дьахтар оҕолоро аччыктаан өлөр гыннахтара баран сопхо холкуос бааһынатыттан сиэмэ хомуйтуннар хана барар. Ыам ыйын 25 күнүгэр Петр Васильевич Аммосов обком идеология кадрга секретаря доклад онно этэр. Бу күн диир. Туохха 36 797 дела уголовнай тэрилтэ. Сүнньүнэн туохха бу? Аччыктаабыт киһи хайдах олоро буолуой? Ол биһи куһаҕаммытыттан буолбата аччыктаабыт ким да буолмат. Еврей да буолмат. Негр да буолмат. Төрүт төбөтө атын буолар. Оччо киһи хаайыга барар. Сүнньүнэн. Сорохторо баар барбатах. Ону биир быыһаабыт киһинэн СК Киин кэмитиэтин киһитэ Репин диэн киһи мааны киһи буолла. Ааттыыр барыларын туохтаабыт эбит. Ахсыс күлүм. Бу Илья Егорович Винокуров. Также он принимал активное участие в возвращении чурапчинских переселенцев на родину. Сыграл важную роль в зарождении науки в Якутии. В организации и проведении Ленской историко-археологической экспедиции, открытии Якутского государственного университета, Якутской научно-исследовательской базы Академии наук СССР. Придавал важное значение проблеме формирования педагогических кадров. В марте 1941 года Илья Егорович Винокуров возглавил якутскую делегацию на конференции Академии наук СССР, посвященной развитию производительных сил Якутии, что впоследствии позволило организовать исследования недр Якутии, открыть месторождение алмазов, золота, коксующихся углей, олова, слюды. Работал над проблемами создания продовольственного запаса в республике, укрепления материально-технической базы колхозов, помощи сельским районам со стороны правительства, снятием денежных налогов и сборов, сокращением нерентабельных отраслей сельского хозяйства. Были созданы крупная отрасль рыбной промышленности, Институт мерзлотоведения, Управление Ленского речного пароходства. В годы тоталитаризма Илья Егорович защищал репрессированных видных государственных и общественных деятелей республики. Максима Амосова, Платона Аюнского, Исидора Барахова и других. Отстаивал литературное наследие Алексея Кулаковского, Анимпадиста Сафронова, Николая Неустроева. Встал на защиту ученого Георгия Башарина. Во время работы в Намском районе он внес большой вклад в организацию первой машино-тракторной станции и являлся ее директором. Был инициатором и руководителем строительства социальных объектов. Лесная школа, педучилище, здание тубдиспансера, райкома КПСС, сельского клуба. Төрдүннү сыллаахха сайын Хамаҕаттаҕа ити кэмнэргэ Улуу Аҕа дойду сэриитин өрөгөйдөөх ыйыллара саҕаланан барбыттара. Онон төрдүннү сылтан ыһыах саха норуотун национальнай ыһыаҕын көҥүллэнэн ыһыах ыытыллар буолбута. Ол ыһыахха кини хатынар үктээн Масленников диэн обком сэкирэтээринээн бу Хамаҕатта ыһыах аспытыгар ыһыахха биһи ыһыахпытыгар сылдьан ааһан тураллар. Трибуна тахсан кылгастык тыл эппитэ. Ону биһиги чэ үөрэ-көтө истэн сонда туох баарынан уруйгурдаан айхаллаан кинилэри. айан суолугар куоракка атаарбыппыт. Онтон Илья Иванович Винокурову мин 1948 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэ сылдьан Дьүччэ театрыгар тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн исписэлиистэргэ дакылаат оҥорбутун үөрэ-көтө истэн турабын. Дьонно кини этэн турар дьэ бу киһи тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэрэ тыа хаһаайыстыбатын сайдарын туһугар дьэ туруулаһан үлэлиэхтээххит диэн сорук туруорбута. Ити курдук Илья Винокурович ханна да сырыттар наар дьонун бу аҕатын норуотун олоҕун тупсарар туһугар оттон үлэлии-хамныы сылдьар этэ. За период своей деятельности Илья Егорович Винокуров избирался членом Якутского обкома ВКПБ в 1928 году, в 1940 и в 1952 году, депутатом Верховного Совета СССР в 1947 году, депутатом Верховного Совета Якутской АССР с 1938 по 1952 года. Награжден орденами Ленина, Отечественной войны второй степени, Трудового Красного Знамени и медалями СССР. И бескорыстное служение в интересах многонационального народа родной республики – бесценный пример для грядущих поколений, не подлежащий забвению. Илья Иванович Винокуровка айы суруйбут. Хоро боппуруоска баа киирэн биэртэлээбитэ ол былаас Онтон сүнньүгэр культура боппуруоһа, литература боппуруоһа Илья Иванович саамай хакын уруутун Корга биир киин сиргэ хакын урууту өйдүөн наада, ким туһугар ким да махтанна. Ол намнарга наада диэбэппин мин. Ол сахаларга наада. Биһи даҕаны улуу дьонноохпут.